Вӑрҫӑ ветеранӗсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшупа тивӗҫтереҫҫӗ. Уйрӑмах пӗччен пурӑнакансем пысӑк тимлӗхре. Вӗсен ҫурт-йӗрне юсассине те патшалӑх хӑй ҫине илет. Тӗслӗхрен, кӑҫал Шупашкарти Ленин районӗнче вӑрҫӑ паттӑрӗсем пурӑнакан 3 хваттере ҫӗнетеҫҫӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене Ҫӗнтерӳ кунӗнче кӑна мар, кашни кунах астуса тӑмалла теҫҫӗ хула ертӳлӗхӗнче тӑрӑшакансем. Иртнӗ 3 ҫулта тӗп хулари Ленин районӗнче пӗччен пурӑнакан 18 ветеранӑн хваттерне юсаса ҫӗнетнӗ. Ку ҫулта Ленин администрацийӗ 3 квартира ветерансене ремонт тӑвать. Укҫине юсав валли хула администрацийӗ пире парать та эпир аукцион урлӑ, подрядчик урлӑ вӗсене ремонт туса паратпӑр. Малтан кашни ветеран пурӑнакан хваттерте юсав ӗҫӗсен калӑпӑшне тата ӑна хӑҫан пурнӑҫлассине палӑртнӑ. Ҫакна йӑлтах кил хуҫисен кӑмӑлне кура тӑваҫҫӗ. Сӑрӑсен тӗсне те, ыттине те пӗрле сӳтсе яваҫҫӗ. Палӑртнӑ хваттерсенче урай-мачча, стенасене ҫӗнетнӗ, алӑксене улӑштарнӑ, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсене те юсанӑ. Пӗтӗм ӗҫе пурнӑҫлама 350 000 тенке яхӑн укҫа тухса кайнӑ. Юсаса ҫӗнетнӗ хӑтлӑ хваттерсем ветерансене ырӑлӑх туйӑмӗсем парнелессе шанаҫҫӗ ӗҫченсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Николай Скворцов.